Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala aidan, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi salatu wassalam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Wa qala al-ulama'u, wulida bi Makkata wa bu'itha biha wa hajara ilal Madinati wa dufina fiha. Allahumma ya Allah, irhamna bil Qur'an, irhamna bil Qur'an, irhamna bil Qur'an. Wa sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa sadaqal ulama'ul amilinal mukhlisin, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin, wa ba'du. Niniq mamiq sanak bije hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelo saq semangkin niki dewek pelungguh masih berada di bulan Rabiul Awal, bulan yang agung. Di mana bulan niki tiang pelungguh sami wikan bahwa bulan niki merupakan kelahiran daripada junjungan alam Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu alam semesta. Inggih, eleq ayat Al-Qur'an, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik maraq saq tiang sampaikan tadi di mukaddimah dalam surah At-Tin niki, inggih, laguq tiang bait sepotong niki ayat, napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Pelungguh sami wikan makne, laguq tiang sekedar mengingatkan kembali kepada pelungguh senamian. Qad niki masuk pada fi'il madi saq berarti tetu-tetu, setui jati, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insana, manusie niki, tiang pelungguh sami niki tepiaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala fi ahsani, dalam bentuk saq paling sempurne, paling solahan. Ndeq naraq solahan, ndeq naraq sempurnean makhluk saq tepiaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala selain manusie, tiang pelungguh sami. Tebandingan isiq malaikat, tebandingan isiq jin, bahkan binatang, tumbuh-tumbuhan, setan dan sebagainya. Manusie makhluk saq paling mulie. Ie surun ahsani, ini niki isim tabdil niki, nggih. Isim tabdil artinya yang paling niki, nggih, saq paling mulie, paling sempurne. Disebutkan juga di dalam Al-Quran, "Walaqad karramna bani Adam," untuk memperkuat ayat saq baruq semengkinan niki, nggih. "Walaqad karramna," qad pade masih qad masuk litahqiq niki, nggih. Qad litahqiq masuk pada fi'il madi, artin tetu-tetu setui jatin. Nggih, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memuliakan dewek pelungguh sami sebagai manusia. Makanya dari manusia niki tebait sopoq makhluk kekasih Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq paling mulie. Paling mulie eleq dunie sampai akhirat, yaitu Kanjeng Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, nggih. Nah, sekarang berembe mangkin peringkatan-peringkatan, peringkingan-peringkingan. Mangkin kita lihat niki, nggih. Saq pertame, saq paling tinggi derajat posisi saq tepiaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dari kalangan manusia sendiri, yaitu rasul. Rasul. Nggih, rasul niki adalah makhluk atau manusia yang diutus Allah, aden saq wahyu saq tebeng siq Deside Allah Ta'ala tesampean juk diriq juluq amalan yang pun sampean juk umat. Ya rasul niki, nggih, rasul. Saq pertame, saq kedue nabi. Nabi niki tebeng wahyu siq Deside Allah Ta'ala laguq untuk diri sendiri, amalan untuk diri sendiri. Ndeqn yaq wajib sampean juk umat. Nah, niki ranking telu, wali Allah atau waliullah. Niki saq ketelu. Nah, saq terakhir, tiang pelungguh sami secara umum niki, nggih, yang paling bertakwa itulah yang paling mulia di antara yang umum niki, nggih. Nah, mangkin Napi aran rasul niki tesebut leq kitab Tanwirul Qulub, kelueqn araq 313. Niki saq kuat. Araq pendapat ulama 315, laguq saq kuat 313. Tesaring terus saq 313 niki. Saq wajib tiang pelungguh sami wikan araq selae. Saq tetepet laguan ngaji-ngaji niki nggih, bije-bije saq kanak-kanak saq ngaji, Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Nah, saq selae niki tesaring mangkin, tesaring tebait araq lime, ye paling tinggi derajat, ye teparan ulul azmi. Nah, saq ranking sekeq adalah tidak lain Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye paling mulia, paling agung. Jari di antara semua makhluk niki nggih, nomor number one, mending dengan Inggris atau Arab, namratul wahid, nomor sekeq adalah Kanjeng Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian saq kedue, ranking kedue baru Nabi. Nabi niki leq kitab saq sama, Tanwirul Qulub, 124.000 ye kelueqn nggih, termasuk Nabi Sam'un, Nabi Sis, Nabi Daniel, Nabi Luqmanul Hakim tersebut dalam Quran, Nabi penoq Nabi niki nggih, laguq ndeqn wajib tetaoq niki 124.000 orang. Nah, baru wali-wali Allah. Nah, mangkin berbicara tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada kesempatan niki tiang ingin menyampaikan tentang keagungan, kemuliaan daripada Kanjeng Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin silaq Allah Ta'ala piaq makhluk yang paling mulia, mun ye paling mun agungan, ye paling muliaan Nabi Muhammad, paling mun pemuliaan, paling mun kangen, paling doang. Ndeqn araq malik selain Nabi Muhammad. Ndeqn saq nggih ragan dari segi nama, mangkin dat lihat leq wikanan leq aranan. Aran Kanjeng Nabi Muhammad tepiaq siq Deside Allah Ta'ala, Allah Ta'ala sendiri ben aran Muhammad. Dari segi nama pun Allah Ta'ala niki mun pemulia, mun peagungan Nabi Muhammad. Coba mangkin serius nggih. Nabi Muhammad, Muhammad anu niki ya, rewel sekediq, ngaji nahu sekediq lah niki. Muhammad asal katanya, akar katanya lamun dengan Arab ngaji nahu nggih. Akar kata Muhammad niki adalah dari kata hamida. Nggih, pire-pire kelueq basa anu huruf Arab niki nggih, laguq telu asal kata, akar kata. Ye aran hamida. Hamida niki fi'il madi. Napi maksud, napi artin hamida? Telah memuji. Hamida telah memuji. Kemudian yang kedua, artin doang wah tepemulia siq Deside Allah Ta'ala telah memuji. Kemudian yang kedua, fi'il mudhari'an. Yahmadu. Napi kenen? Yahmadu sedang memuji. Selanjutn fi'il amar, ihmad, pujilah. Ha, baru masdar, hamdan, puji-pujian, pujian. Langkah lamun araq dengan berdoa Tuan Guru Al Mukarram niki nggih, alhamdulillah, nin taun disebut hamdan, hamdan kasiron dan seterusnya nggih. Hamdas syakirin dan sebagainya. Pujian ye maksudnya. Nah, mangkin niki pola saq kesekeq ni leq segi nahun. Kedue, pola saq kedue nggih, dari kata hamida, yahmadu, ihmad, hamdan, masdaran nggih. Baru pola saq kedue dari wazan fa'ala, ni teparan wazan fa'ala. Fa'ala araq tasdid sekediq. Fa'ala maka hamada. Nah, niki jaq malik sire anu puji-pujian, telah memuji, telah memuji-muji. Fi'il madi nggih, telah memuji-muji. Yuhammidu, sedang memuji-muji, fi'il mudhari'. Kemudian hamid, pujilah, pujilah, suruh puji-puji. Nah, niki nggih, baru masdar tahmidan, pujian-pujian, pujian-pujian. Nah, kata Muhammad ye teparan isim maf'ul, saq berarti orang atau dengan saq selalu tepuji-puji, tepemulia, tepemulia terus. Siapa itu? Tidak ada lain adalah Nabi Muhammad. Orang yang selalu dipuji, ye artin Muhammad, orang yang selalu dipuji. Ambil contoh, mangkin contoh pertama, "Innallaha wa malaikatahu," manik Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah, nun taukid, araq tasdid nggih, tetu-tetu Allah Ta'ala niki nggih, wa malaikatahu, dan seluruh selapuq malaikat. Malaikat niki makhluk saq tepiaq siq Deside Allah Taala paling lueq di antara makhluk yang lain. Sekeq manusia ingin sampai miliaran malaikat kan. Misal berdoa subhanallah, tepiaq ribuan malaikat, ratusan ribu, mandi sunat, minta misal sama ama mandi sunat Jumat, tepiaq leq petikan-petikan pira jaq aiq saq bekebas, bepetik leq awak ni, tepiaqan malaikat dengan senina mandi jinabah, leq mandi haid dan sebagainya. Makanya malaikat niki makhluk paling banyak diciptakan Allah, paling lueq, bukan miliaran lagi tetapi triliunan, triliunan, triliunan ndeq tao lueq, Allah Taala doang lebih wikan paling lueq. Nah, selapuq malaikat niki Allah Taala kance selapuq malaikat niki yusalluna, selalu bersalam solawat kepada siapa? Kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Muq malik kan kadu yusalluna fi'il mudhari' malik kadu. Fi'il mudhari' saniki teparan listimrar, artinya terus menerus ndeq uah putus, ndeq naraq jeda. Terus menerus Allah Taala memuji, apa namanya, bersalam salawat kepada kekasihnya Nabi Muhammad dan seluruh malaikat yang jumlahnya triliunan-triliunan niki, nggih. Nah, niki yang pertama kita lihat. Kemudian selanjutnya, nggih, selain Allah Taala, selain malaikat, manusia pun 1400 tahun saq lewat niki nggih, sejak Nabi Muhammad diutus sebagai nabi, sebagai rasul dan nabi niki nggih, terpuji-puji terus, tersebut-sebut aran nggih. Mangkin jumlah umat Islam seluruh dunia araq 8,9 miliar. Sedunia saq mangkin 1,9 miliar. Mangkin serioq mangkin 1,9 miliar, saq 9 miliar niki anggaplah ndeq uah sembahyang lima waktu. Muq itung saq semiliar niki. Semiliar ye sembahyang lima waktu. Dalam sekali sembahyang kan dua tahiyat, tasyahud awal, tasyahud akhir. Nah, araq selawat niki. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dua kali yang tersebut Nabi Muhammad. Nggih, dua kali dalam tasyahud awal dan tasyahud akhir. Mangkin yat kaliang kance jumlah seluruh umat Islam saq araq leq baun dunia saq 1,9 miliar, laguq at bait saq sekeq nike besilaq 1 miliar nike at bait, muq kalian lima kali sembahyang, sekali sembahyang dua tahiyat, pira kali yang tersebut jarin? 45 miliar kali. Sejelo semalam Nabi Muhammad tersebut 45 miliar kali yang tersebut Nabi Muhammad terpuji, diberikan salam selawat. Niki dalam sembahyang. Belum ndeq masa leq dua sembahyang malik dengan baca selawat, dengan baca rotib, dengan baca hizib, dengan berdoa. Dan ini ndeq sebut Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Malik acara-acara keagamaan dengan merariq, dengan nabi, nggih, tetap Nabi Muhammad. Makanya Allah memuliakan, mengagungkan kekasihnya ini Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari segi nama terpemulia, dari segi penyebutan tetap tersebut, sebut, sebut terus. Nah, niki Nabi Muhammad. Begitulah Nabi Muhammad. Selanjut, hadirin rahimakumullah, kelahiran mangkin. Kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari. Malam nike, waktu Rasulullah tebijean isiq ibunda beliau Sayyidah Aminah radhiyallahu anha. Nggih. Napi basen ulama tersebut leq kitab Maulid Al-Barzanji. Hadara ummuhu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudsiyah wa akhadhahal makhadu fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nuran yatala'la'u sanah. Nah, niki nggih, malam saq tebijean Kanjeng Deside Nabi nggih, tetutus siq Deside Allah Taala dua manusia suci, manusia kudusiyah suci, manusia suci, yaitu Siti Maryam dan Siti Asiyah, nggih, yang berada di taman-taman surga. Tetutus siq Deside Allah Taala, tejauq siq malaikat, lalu temani inaq ibu Nabi Muhammad yang melahirkan makhluk paling mulia, penghulu alam semesta, manik Deside Allah Taala. Makanya ditemani oleh Siti Asiyah, Siti Maryam. Maryam dan Siti Asiah Nabi Muhammad. Pas malam yaq tebijeang. Muq kejadian-kejadian malam tebijeang Rasulullah niki la ilaha illallah tesebutan leq kitab nike luar biasa. Ndeq tao gambaran isiq akal pikiran otak sekodeq niki, aneh-aneh kejadian. Salah satunya nggih terang benderang gumi alam niki maraq kejelo terangan sing kejelo malik siq terangan. Pas tebijeang malam, malam tebijeang Nabi Muhammad malam Isnin atau malam Senin niki nggih. Kemudian malaikat-malaikat siap berbaris menyambut leq tolate. Datun malaikat Jibril, Mikail leq tolate lo sambang Siti Aminah, "Wahai ya ibunda Rasulullah, engkau akan melahirkan manusia penghulu alam semesta." Terus tesambang leq tolate malaikat siap ribuan triliunan malaikat menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Bintang-bintang niki bernyanyi arti bekesidah seneng lalo nani jaman tebijeang aran Nabi Muhammad penghulu dunia akhirat. Bintang, bulan selapuq seneng bahagia. Hewan, tumbuh-tumbuhan, setan jaq tetemper isiq bintang-bintang niki tejerit telung setan niki nggih, iblis niki lenge-lenge tejerit telung isiq bintang dan sebagainya. Kemudian tanaq saq kering-kering ndeqn uwah ujan pire taun tanaq napi aran kering kerontang padang pasir sanike Arab Mekah nike langsung subur. Napi aran ni langsung aneh udah tidak masuk leq akal niki langsung irup tiwoq mu subur khisbah muni dengan Arab niki nggih bebuaq langsung mebembek-bembek saq kurus-kurung langsung mokoh. Napi aran hewan-hewan ternak niki kemuliaan Nabi Muhammad. Air Zam-Zam lempuaq aiq ya. Terus berhala saq tesembah siq dengan kafir nggih, saq tesembah siq dengan kafir kance api-api nike langsung perak, langsung geriq berhala-berhala. Yang ketinjot kakek Nabi Muhammad Sayyidina Abdul Muttalib. Ape araq ni makan-makan mu bije ai bayin yaq telahiran. Luar biasa. Tesebutan leq kitab niki. Napi base malam kelahiran Nabi Muhammad niki sabaruq. Kemudian dilanjutkan di dalam kitab niki. Napi isi niki, wa wulida sallallahu alaihi wasallam nadhifan makhtunan maqtu'as surrati biyadil qudratil ilahiyah thayyiban dahinan makhulatan bikuhlil inayati ainahu. Nah, napi maksudne? Nabi Muhammad niki tebijeang, nggih, telahiran. Nabi Muhammad niki lahir dalam keadaan bersih setitik-titik ndeq naraq daraq ibuqn. Inilah kekuasaan Allah. Biyadil qudratil ilahiyah, atas kekuasaan Allah, kehendak Allah. Nah, kalau Taala napi ende ini, masya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun. Napi saq mun kehendaki siq Allah Taala pasti ne terjadi, ndeq mungkin pasti ne terjadi. Wa man lam yasya lam yakun, napi saq ndeqn kayun siq Allah Taala ndeqn ini, timbang kejadian sedunia napi piaqan napi misal mun ndeq kayun Allah Taala ndeqn ini. Nah, niki nggih, inilah kudrah Allah, la haula wala quwata illa. Ndak ada ndeqn araq daya upaya selain Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki nggih, Nabi Muhammad tebijeang, telahir bersih, ndeqn araq daraq setitik-titik, ndeqn araq minyak-minyak saq nyelan-nyelan, ambu ndeqn bais, ndeqn napi aran mun ite kan nganak nike bedaraq becampur, ore gade tepandiq kan. Nah, Nabi Muhammad bersih. Kemudian kedua mata beliau nggih, due penentengan niki ye becelak. Enges, solah enges nggih, malik araq bulun sekediq niki wah tesisir, wah tetanuq teserang bejulu. Kuase Allah Taala. Malik tali posat niki wah petok. Terus anu niki ampure kemaluan Nabi niki wah tesunat, wah tesunat. Muq mbe jalan telahiran? Ndeqn, mohon maaf, ndeqn tebijeang Nabi Muhammad telahiran jalan rahim habawaq neq dengan nine niki ndeq, laguq posat, ane ape, tian. Kan mangkin araq istilah operasi cesar niki nggih, tian teburaq. Nah, nike jalan tebijeang. Itulah cara Allah memuliakan Nabi Muhammad. Eleq aran doang wah tepemulia, eleq penyebutan tetep tesebut terus, kemudian tan tebijeang tetep tepemulia Nabi Muhammad. Eleq dunia sampai akhirat. Ndeqn araq sekediq pun napi aran nike kekurangan yang ada pada diri Rasulullah. Makanya dikatakan insan sempurna, manusia paripurna, insan kamil Nabi Muhammad niki nggih. Tebijeang Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki ndeqn maraq tiang pelungguh sami maraq nike nggih. Nah, niki care tebijeang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian selanjutnya hadirin rahimakumullah tentang Nabi Muhammad. Setelah beliau kecil niki nggih, wah no tebijan, taek kebelekan kodeq. Berembe tan tepemulieq Deside Nabi siq Allah Subhanahu wa Taala, ketika beliau mengkedek-kedek kance batur sorah kodeq aran kanak, aran be kanak niki meletan bejoraq, melet mengkedek, maraq tradisi Arab, laeq araq napi aran boye-boyean lah. Tejagaq siq Allah Taala, ndeqn tebeng Nabi Muhammad, teserioq siq Deside Allah Taala, yaq gaweq pegawean saq bersifat mubah. Mubah doang ndeqn tebeng, apalagi makruh niki nggih. Nah, niki ndeqn tebeng siq Allah Taala. Tepetindoq Nabi Muhammad, eleq bawaq leluluaq. Lose jari ndeqn milu batur nyelalon, boye-boyean niki. Nia jan ndeq tejagaq siq Deside Allah Taala. Malik napi, malik alam semesta tetunduqan siq Deside Allah Taala Nabi Muhammad niki nggih. Matahari berembe kehebat, matahari menyinari dunia niki, mesaq-mesaq Nabi Muhammad ndeq iniq bedoe lengon. Lamun tiang pelungguh nyuruh lengon, nggih. Nah, Nabi Muhammad ye kembe sundeq bedoe lengon, ye kalah sinar jelo niki siq nur cahaye saq mulie. Matahari ni tunduk dan semal ya panuq Nabi Muhammad, ya sinari Nabi Muhammad, sehingga mbe-mbe lumbar Nabi Muhammad ya berjalan di atas muka bumi niki selalu tenaungi siq awan, tepayung. Mun tiang pelungguh sami jaq payung kade. Lamun beliau jaq awan niki mbe lumbaran, tu lumbaran, tu ta awan, terus tepayung Nabi Muhammad. Yen dan tepemulieq masin kodeq niki nggih setelah tebijan. Terus pas liwat eleq lolo-loloan niki maraq dengan ye rukuk nike. Ye model loloan ye rebaq. Ande naq bulan puase malam Lailatul Qadar cerite dengan toaq sujud lon kayun. Maq nike model Nabi Muhammad. Jari rukuk. Kenapa ingin apa lolo-loloan nike, napi lolo-loloan nike ingin memuliakan, mengagungkan dan mentakzimi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selanjutnya kemuliaan dan kehebatan serta keagungan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad niki jari pemimpin, pemimpin umat, jari presiden cara mangkin nggih, pemimpin perang, panglima perang. Tetap mulia, tetap agung, berwibawa, ndeq naraq anu sekediq Nabi Muhammad, ndeq naraq tanaq menurun kemuliaan sekediq doang, ndeq naraq eleq julun prajurit. Kemudian Nabi Muhammad juga eleq julun sebiniqan. Tiang pelungguh sami mungkin jari bos, jari presiden atau jari napi direktur misal nggih, eleq julun bawahan tejo-tejo, kamu gaweq ni tejo nggih, laguq lamun julun senine bare jane nyalaq meten telet kemarin niki kan. Lamun Nabi Muhammad ndeq niniq, ndeq niniq kurang wibawa, eleq julun sebiniqan, sebiniqan selapuq semake saq 11 niki tunduk kepada Rasulullah. 11 sebiniqan Nabi Muhammad laguq saq meninggal dunia due, saq masih irup siwaq. Nah, niki nggih tunduk kepada, ini khususiat untuk Rasulullah. Namun tiang pelungguh sami jaq enggak nengkah kanggo empat nggih. Namun Nabi Muhammad khususiat niki nggih. Ini wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ndeq naq begawean, ndeq naq berucap Nabi Muhammad kecuali atas pesuruh petunjuk Allah. Ye surun 11 biniqan, araq hikmah, araq maksud Deside Allah Taala. Kemudian hadirin nggih, ande neleq kerumunan dengan banyak maraq niki. Nabi Muhammad kan postur tubuh ndeq terlalu tinggi, ndeq terlalu pendek, ndeq tinggang laloq, ndeq dendeq laloq Nabi Muhammad, setenge-setenge. Lueq setinggangan para sahabat leq Nabi Muhammad, laguq wah kembe enteq nggih, bedereq misal nganjeng Nabi Muhammad dait selapuq. Napi aran sahabat niki mun Nabi Muhammad betengaq wah taon, lueq tinggang-tinggang. Tetep Nabi Muhammad eleq jaoq, teserminan, teserioq eleq jaoq paling jelas ruen, paling tinggang ruen. Itulah kehebatan Rasulullah. Walaupun postur tubuh napi ni tebara, semada napi ni tebara, setenge-tenge nggih, araq setinggang. Itu dari postur tubuhnya. Dan memang nggih, kesebutan eleq kitab niki Nabi Muhammad paling mulie eleq naen, paling bawaq sampe anu niki, bulu niki nggih, semuanya sempurna, ndeq naraq kekurangan sekediq-kediq. Wah niki nggih, sopoq sebuah riwayat, Nabi Yusuf dait Nabi Muhammad tepedait. Kan Nabi Yusuf niki tesebut dalam Al-Quran surah Yusuf nggih, ketika naq sugul Nabi Yusuf nggih, tepesugul Nabi Yusuf, para istri-istri pejabat niki nggih, tebe napel dait lantik tutuq merang. Ie tesuruh lokeq isiq Siti Zulaiha. Aran tekeriah Siti Zulaiha dengan berembe bae ruen Yusuf samun anu-anu lalo sampe naq mele berbuat saq ndeq-ndeq aran Zulaiha. Doang ditompet Siti Zulaiha. Gedek lalo Zulaiha nganjak kundang selapuq istri pejabat. Adeq pade ingat ruen Yusuf mune. Jari ketika nanuq niki kan, makan-makan, sugul Nabi Yusuf, sugul Yusuf, sugul Nabi Yusuf, jangke luput Lupaq antan koroq apel mu imen bau andoh kebor-ebor daraq siq bengaq laun tenjot. Malakun karim, nggih, malakun karim. Apakah ndeq manusia nijaq, unin istri-istri pejabat niki ndeq manusia, laguq malaikat saq mulia nijaq ndeq kuah dait manusia meni lalo kekenges kesolah eleq potun naen sampai ulu, sampai rambut. Nah, wah niki sopoq riwayat tepedait Nabi Muhammad dait Nabi Yusuf. Nabi Yusuf serminan Nabi Muhammad paleng, langsung pingsan seketika, paleng kepengan. Terus Nabi Muhammad berembe ngangaq ndeq tao ngeraos, ndeq kemomotan. Nah, ye kembeq ye gagah lalo aran Nabi Yusuf. Namun Nabi Yusuf jaq paleng serminan Nabi Muhammad, ye gagah ganteng wah 100% deraq wade. Nah, niki nggih, itu kemuliaan Nabi Muhammad. Dari segi tubuhnya saja sudah dimuliakan Allah. Dari segi namanya dimuliakan Allah. Dari segi selapuq-lapuq kemuliaan side-side Allah Taala. Bahkan lemaq hadirin rahimakumullah, lemaq kan ye tesidang niki akhirat kan. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat. Niki nggih, padang mahsyar kekumpulan niki warna putih, padang mahsyar ni pasir putih, napi aran panas tu tuah eleq atas ulu taoq jelo niki nggih, ala qadri mailin, basen ulama nggih, eleq atas ulu taoq jelo niki. Mu lemaq tepesopoq selapuq umat, selapuq makhluk, tumbuhan, binatang, setan, hewan, jin, manusia selapuq leq zaman Nabi Adam sampai akhir zaman kiamat. Sopoq Islam kafir tepesopoq. Ai dan keadilan Allah Taala, pengadilan Allah Taala semaha tinggi saq tetu adil-adil nggih. Mangkin lueq pengadilan leq bawon dunia laguq keadilan sulit. Nah, lemaq jaq keadilan yang seadil-adilnya. Tersebut leq surat At-Tin niki, "Alaisallahu bi ahkamil hakimin." Allah Taala niki hakim yang paling adil. Nah, tetadili berembe lemaq niki pas tetadili misal tumbuh-tumbuhan, nggih, wahan mauq tepetoq misal siq manusia leq bawon dunia, suruq siq Allah Taala leq petoq ente sekediq manusia tie tepetoq niki misal nggih. Terus binatang sesama binatang, misal meong wan tegarang isiq boboh nike, garang boboh tie, garang, tepetelang side-side Allah Taala niki nggih. Itulah keadilan Allah. Setelah tepetelang binatang, hewan, tumbuh-tumbuhan, yang pun manusia tadili setan, jin niki nggih. Laguq mun setan jaq jelas neraka jahanam niki nggih. Jin manusia niki proses surga atau neraka. Nah, meno kelueq manusia sampai basen ulama niki sekeq nae ni teticaq isiq 1000 nae siq padet. Padahal padang mahsyar niki galuh sepengengat. Ndeq taon mbe taoq poton, mbe taoq tunggak siq galuh padang mahsyar. Laguq nggih meno kegaluh nah padet tenjel isiq makhluk Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sekeq nae teticaq isiq 1000 nae. Nah, terus menunggu nike basen Nabi, nggih, tejelasang siq ulama, laeq ngantih piran yaq mulai tesidang, tebukaq sidang ni siq Deside Allah Taala sampai ribuan tahun. Bayangkan hadirin, sejelo eleq akhirat pade kene 1000 tahun eleq dunia. Coba bayangkan, 1000 tahun eleq dunia berembe kelaeq. Mu ie sejelo like lemaq to akhirat. Sementara to akhirat lemaq ribuan tahun nunggu eleq padang mahsyar sampai putus asa dengan kafir dait setan-setan niki nggih. Mun taon uni niki setan dait dengan kafir. Ya Allah, mai tama ojok neraka, mai kelelah te anu ni padang mahsyar. Tama-tama ojok neraka, aneh muka tama neraka dik niki ya. Putus asa, wah anu, wah ngerumun, wah ngeremon nggih. Siq lelahan, mbe nembek kan, cololaq siq mbek naran dengan kafir, wah lelah begoh ini gama, wah tutuq, wah be niki nggih, ndeq tao bayangan niki, ndeq tao ceritaan. Nah, kelaeq ribuan tahun niki menunggu eleq padang mahsyar tiang pelungguh sami yaq tesidang siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, ndeq naraq kanggo bukaq sidang nu kecuali Allah Subhanahu wa Taala izinan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad izinan, ye jari bukaq sidang tu. Ya Allah, periak laluk siq umat kelelahan nunggu, ya Allah, mai bukaq, ya Allah, ya ampun, mulai tesidang. Niki eleq akhirat. Jari Nabi Muhammad eleq dunia wah mulia, eleq akhirat pun wah mulia, tetep tepemulia. Ye surun basen nggih, sopoq kaul disebutkan, "Farahna man faraha bina, farahna bihi." Siapa yang senang dengan Nabi Muhammad, senang, bahagia, nggih, kemudian mencintai Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammad farahna bihi, maka Nabi Muhammad akan mencintainya, akan senang kepada tiang pelungguh sami. Ye tebutuhan syafaat, lemaq pertolongan syafaat niki leq Nabi Muhammad. Misal niki araq sebuah cerita niki nggih, te padang mahsyar. Sopoq manusia niki tetadili siq Allah Taala, dosa doang numpluk niki nggih, malik kan bermasalah kance manusia, teboyaq manusia kance bermasalah, dosa dengan no nani suruq nyaur, ndeq naraq side nyaur, ndaraq kepeng, ndeq laku kepeng lemaq akhirat. Nani dua, so, apa aran, dosa atau pahala. Muq terus nani ante bait pahala ndeq naraq, wabih. Ha, terpaksa dosa dengan kancen bermasalah, ye tebeng malik beronggoq berembe dosa. Wah jelas, wah tame neraka, wah secara anu nggih, secara logika ni tame neraka, wah dengan niki laguq. Karena laguq niki, ye tau hebat Nabi Muhammad nggih. Datang Nabi Muhammad, "Ya Allah, mbe panjak no, ya Allah, saya tamaq jok neraka." Wah ndeq naraq bau nanu, titulung unin malaikat. Lelo dosa, dosa dengan. Bih jok nie malik, apa harapan? Uni puasa no mones, haji mones, sembahyang mones, sedekah selapuq mones. Dosa ndang numpluk. Tebuka lembaran siq Nabi Muhammad. Oh, wahan baca selawat leq baun dunia, panjak nilai. Tetung selawat, tetimbang selawat nike kance dosa. Nah, anggaplah niki dosa. Nggih, dosa niki selawat niki. Siq beleq niki dosa niki selawat niki maraq cincin niki hak kodeq niki lah. Ha, niki contoh. Niki selawat niki hak kodeq niki. Niki dosa manusia sebaruq. Otomatis niki no beratan kan secara akal lah. Laguq kuasa Deside Allah Taala mu. Wet, tune mu langsung napi aran cincin selawat niki taek, napi aran? Taek tuntun cara nimbang niki. Alhamdulillah, berkat saq rajin baca selawat jok Nabi Muhammad. Ampunan dosa, silahkan masuk ke surga. No, ye mut harapan niki. Laguq, laguq araq laguqun. Sai yaq mauq pertolongan selawat Nabi, sai yaq mauq napi aran syafaat pertolongan Nabi Muhammad dengan saq cinta. Mbe kena dengan saq cinta, dengan saq gaweq ajaran Nabi Muhammad. Napi saq tajah siq Deside Kanjeng Nabi silaq mut amalang. Napi saq telarang silaq mut tinggalan niki cara. Sehingga ulama bebasa, nggih, "Man la taqarraba li ahlillah ma qaraba." Basa ulama, siapa yang mau dekat, siapa yang ingin dekat, ya, siapa yang tidak mau begitu? Siapa yang tidak mau dekat, sai-sai ndeq mele rapat, sai-sai ndeq mele rapat dengan senun ndeq ya ini rapat. Arti sai-sai saq ndeq mele berusaha, nggih, ya kangen Deside Nabi, baik dengan mengamalkan ajarannya ataupun ya baca selawat lueq-lueq ataupun ya teroahan Nabi leq bulan Maulid niki, maka dengan senun ndeq ya rapat kance Nabi. Kan enggak anut mele kan, adeq rapat kance Nabi, mut wah rapat leq Nabi, insyaallah wah Allah ridho sehingga tiang pelungguh sami akan dimasukkan ke dalam surga niki. Sekediq hadirin sami jamaah senamian rahimakumullah nggih. Berbicara tentang Kanjeng Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, luar biasa perjuangan beliau. Harus wajib kangen nggih. Saq pertama wajib tiang pelungguh kangen cintai nomor sekeq Deside Allah Taala. Saq kedua Kanjeng Nabi, saq ketelu dengan toaq. Kemudian barulah diri kita niki saq harus kangen niki nggih. Nah, Kanjeng Nabi nomor dua, wajib, lebih wajib kangenan Nabi dait dengan toaq dait diri sendiri. Sehingga Sayyidina Abu Bakar dulu, Sayyidina Umar, Utsman, Ali, banian ia mate daripada Rasulullah ya tegoret atau daripada Rasulullah ya tekintur. Nah, niki nggih. Jari berembe tat kangen nggih Kanjeng Deside Nabi, silaq ya serminan mangkin sedikit bagaimana sejarah beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya Deside Nabi nggih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad niki nggih, ndeqman telah sembahyang tengah malam, tahajud, sembahyang, tahajud, sembahyang, sampai ye basen Sayyidah Aisyah, Aisyah aran sebinian nggih, bijen Sayyidina Abu Bakar. Mbe je lain makan-makan boyaq selakian Deside Rasulullah ndeq naraq tu, ke masjid doang, kan dait Rasulullah bikin sembahyang. Oh, sembahyang jangke baq naen, sembahyang sunat, tahajud macam, nangis berdoa. Sampai bebasa Siti Aisyah, eh, Deside Rasulullah kan wah tejamin siq Deside Allah Taala, pelungguh menjadi penghuni surga Firdaus, pelungguh masa maq Ndeq naraq waktu istirahat, mane-mane semalam kembeq dendeq sembahyang sunat, basen Sayyidah Aisyah. Mun napi jawaban Nabi Muhammad? "Eh Aisyah," basen Nabi Muhammad, "nani lamun kaq yaq mentelah sembahyang sunat semalam doang, mu berembe nasib kejarian umat tekelemaq to akhirat." Mun tiang pelungguh sami tepikirang, ndeq nuah pikiran berembe kejarian anak, berembe kejarian senine, keluarge, tiang pelungguh sami tepikirang siq Nabi. Nangis terus. Sopoq ketike bedait Nabi Muhammad kance malaikat Jibril. Napi basen malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, tepiaq nerake nu pituq sampai baluq tingkatan. Mu tingkatan pertame untuk ini, untuk ini, ini dengan sembah berhala, dengan sembah matahari, dengan sembah bulan, dengan sembah ni, dengan kafir, dengan munafik, ya isin nerake niki." Mu pas nyampe malaikat Jibril kene mun nerake saq paling bawaq niki jaq, terakhir niki Rasulullah jaq, ngene mu, napi aran kemecek malaikat Jibril ndeq tao becerite. Ane Jibril lanjutan, "Hai untuk hai tie malaikat, anu nerake saq paling bawaq tie," base Nabi Muhammad. Ndeq niniq sogol suare malaikat Jibril, ndeq bani endah, ndeq takut sogol sampai telu kali. Mu ye ampun bebase malaikat Jibril, "Nerake saq paling bawaq niki tesiapan untuk umat," base Rasulullah. Mun ndeq ne tinjot-tinjot maraq tiang pelungguh, tiang pelungguh mungkin tinjot-tinjot. Laguq Rasulullah langsung palang, palang toq benga, pingsan. Tedodok siq malaikat Jibril, "Eh, Rasulullah, ya Rasulullah, beleng, bangun." Meleng, terus Rasulullah langsung nulek den sapat-sapat malaikat Jibril, olen, empat lawang tetutup. Lawang niki nggih tetutup telu jelo telu malam den sogol-sogol Nabi Muhammad. Tetente leq dua siq sahabat, siq bije-bije niki dikin sujud, dikin ngaji, dikin bedoe, nangis, pelenggar aiq mate begerapak. Wangkah tauan den araq sador, pada pir sador nggih. Nangis bedoe. Niki Nabi Muhammad nggih. Mu terus, mu, ya ampun, lepas salam bije naran Siti Fatimah, ye mun kangen lalo. "Assalamualaikum ya Abi, ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, anak, tamu becatat baik dende saq solah," base Nabi. Beketuan terus niki bije Siti Fatimah, "Ya Rasulullah, wah kembeq telu jelo telu malam ndeq muah sogol bale, enggaqan purun nangis tiruq renggan, terus enggaqan purun bedoe, terus enggaqan purun, ya kembeq Rasulullah, wahai Abi, bapakku," basen Siti Fatimah. "Oh anak," basen Nabi Muhammad, "suruq meni dekek pikiran umat berembe akan jarian lemaq to akhirat, dekek nangis bedoe ngendeng leq Allah Taala aden dendeq tetauq nerake saq paling bawaq ni siq umat, enggaqan meleq," ya base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari segi kehidupan pun nggih, belakoq niki gunung-gunung Jabal Uhud, napi yang teparan Jabal Uhud, Jabal Kubes, Jabal napi aran tiang di Kuajung Mekah, mu ye aran nggih, nah maran niki belakoq, nah yaq jari mas, ya Allah, ijinaq jari mas yaq beng Nabi Muhammad. Belakoq nike laguq Nabi Muhammad ndeqn kayun, ndeqn kayun kemewahan-kemewahan, ndeqn mele bedoe yaq tebeng kemewahan, kehidupan yang sangat mewah jari dengan sugih sagih, ndeqn mele Rasulullah. Teketuan kembe ndeq mele Rasulullah, nani mukaq bedoe, lemaq doe kaq tekabulan leq bawon dunie ni lemaq mu anebih mu akhirat, ape siq kaq tulung umat, ape siq kaq syafaat umat, base Rasulullah. Yaq kowor doe ke leq bawon dunie ni, yaq siapan untuk umat, aden dendeq naraq tamu umat sekeq pun leq api nerake. Tutuan tetekangan. Niki nggih Rasulullah. Sampai hampir Rasulullah dalam riwayat tersebut niki tedem niki siq pelepah daun kurme sin tedem. Berones kayu bungkak Rasulullah, ones kurme sin tindoq tedem. Mun naq mele bae siq spring bed, aran waye nggih, care mangkin spring bed. Piring onen, an tebe siq Allah Taala napi ndeq tebe siq Nabi Muhammad. Ndeqn mele, an kowor doe untuk tiang pelungguh sami. Lalo jok Taif, sebaran agama Islam tetemper Rasulullah, bedaraq naen nggih, gigin perang kance dengan kafir, gigin tong sopoq. Niki isin perjuangan agama Islam, aden hakembe agen aden nyampe agama Islam jok umat kelemaq leq akhir zaman, base Rasulullah. Aden selamet dengan agama Islam, ninggal sina selamet dunia, selamet akhirat, nike teperangan isiq Rasulullah. Bahkan niki nggih, bahkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang sakratul maut, diken sekarat Nabi Muhammad niki nggih, pas sekarat niki datang malaikat Jibril, datang malaikat Jibril nggih. Para malaikat, selapuq malaikat tetutus siq Allah Taala tu langit, eleq langit kesekian, rampi kesekian sampai rampi kepitu, tesuruh bersiap-siap menyambut kedatangan Nabi Muhammad. Pakaian solah-solah, berjubah solah-solah, berminyak wangi lah istilah. Arwah-arwah para nabi, mulai dari Nabi Adam sampai Nabi Isa, nggih, ya Nabi Isa. Kemudian siap bidadari-bidadari menyambut kedatangan ruh suci Nabi Muhammad. Siap wah selapuq niki. Nah, pas beliau sekarat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai sekediq-kediq, entah sampai malaikat Jibril ndeqn bani serioq Rasulullah sekarat. Tuh andang, sebelah andang, ndeqn bani serminan ruh Rasulullah ya sakit laloq dengan sekarat. Tuh andang, bebase Nabi, "Eh, Jibril, ndeq kenjaq engat meno," base Nabi Muhammad kena malaikat Jibril, "Ndeq napi meno Rasulullah, laguq ndeq kayun ya serminan, ndeq tahan ya berembe ruh sekarat." Muq terus pas mulai tecabut, nah, oi, digemet tutuq wah siq sakit dan hadirin, nggih. Muq bebase Nabi Muhammad, "Ya Allah, eh, malaikat Jibril, ye sakit dengan sekarat." "Iya, wah Rasulullah." "Ndeqman ampoq ni," base malaikat Jibril. "Ndeq wah tutuq nyawe niki tecabut mangkin, ya tutuq wah sakit sampai meninggal sakit." Muq bebase Rasulullah, "Ya Allah, endeng tolong ya Allah. Eh, Jibril, sampean jok Deside Allah Taala, Tuhanku yang Maha Agung, yang Maha Tinggi, Maha Pemurah. Sampean jok Deside Allah Subhanahu wa Taala, aden dendeq gamaq beridap sekaratul maut ni untuk seluruh umat saq araq eleq bawon dunia, eleq zaman sampai akhir zaman. Aden selapuq umat saq sekarat ni kesakit dengan sekarat ni mesaq ku anun hadapin, mesaq ku aleq tumpahan, mesaq ku anun idap," base Rasul. Nike tetep perangan, denden baya idap sekarat niki ya siq umat, ya Allah, sampean nyuar pas malaikat langsung menghadap Allah, "Ya Allah, meni kemele panjak kem kekasih." "Wah taon Jibril laguq ndeqn bau," basen manik Allah Taala, "ndeqn bau. Wah sekarat no jaq selapuq ya idap nggih, selapuq ya idap aran sekarat niki nggih." Mujarin kedua malik kembali malaikat Jibril jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Kaya Deside Rasulullah, "Eh Jibril, ceritaq mai. Ape nani yaq tesiapaq siq Deside Allah Taala, ape yaq tehadiah siq Deside Allah Taala, ape yaq tupaq siq Deside Allah Taala?" Basen Kanjeng Nabi Muhammad. Oh, Nabi Muhammad, selapuq malaikat wah berbaris to langit kesekian sampai langit kepituq, pituq rampi langit. Selapuq arwah para nabi, selapuq bidadari, selapuq wah siap menyambut kedatangan. Pintu surga Firdaus siap, udah dibuka untukmu. Cemoh, jaq cemoh Rasulullah, laguq ndeq saq cemoh lalo. "Oh, alhamdulillah, ya malaikat Jibril," base Nabi Muhammad. "Laguq," base Nabi Muhammad. "Laguq napi ya Rasulullah?" "Salam jok Deside Allah Subhanahu wa Taala, berembe nasib umat kelemaq to akhirat, ya Allah?" Base Nabi Muhammad, "Berembe nasib umat, tiang doang tame surge, mu umat tiang kembe ya Allah?" Base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril menghadap kepada Allah Subhanahu, "Ya Allah," basen kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "berembe kejarian umat?" Basen. Hingge bemanik Deside Allah Taala, "Eh, malaikat Jibril, sampean jok kekasih Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haram yaq tame surge umat-umat selain umat Nabi Muhammad, selain umat yaq bejulu tame surge." Ya manik Deside Allah Taala. Barulah malaikat menghadap, malaikat Jibril menghadap Rasulullah, "Ya Rasulullah, haram yaq tame surge umat-umat nike selain umat pelungguh bejulu yaq tame." Ya ampun cemoh Rasulullah, ya ampun, oh meno jaq rede mate mangkin. Rede jaq laguq dalam arti cemoh aku nani jaq bagus angen yaq bilin dunie ni basen Rasulullah. Marnike tetekangan. Malik lemaq to akhirat padang mahsyar, paling sibuk Rasulullah hadirin, paling sibuk teboyaq umat, sekeq-sekeq mbe umat, ya Allah, tepitut tejanjam sekeq-sekeq mbe lin umat. Yaq kembe, yaq tebeng ngenem leq telage Kausar. Sekali ngenem lemaq to engkah haus selama-lama, ye tetutuq melet ngenem. Baruq tiang seberaq doang seketer melet ngenem niki lemaq tutuq wah, at sampai mate siq melet ngenem hadirin. Mu ye mun boyaq siq Rasul mbe umat, mbe umat pecah-pecah umat tegeroh umat Nabi Muhammad tebeng ngenem sekali doang ngenem engkah tano, kat kemecek, kat haus niki. Begitulah cintanya Rasulullah. Sampai akhirnya, sampai terakhir niki nggih, saq terakhir pas teboyaq eleq nerake araq umat Nabi Muhammad, tame nerake, mu webih wanggi webih dose, tepesugulan jok nerake selapuq umat niki mu araq kemadeqan ternyate to nerake. Nangis Rasulullah menghadap jok Allah, "Ya Allah, ya Allah, tunas saq dendeq gamaq araq kemadeqan." beleqan umat teki neraka, ya Allah, basa Rasulullah. Eh Muhammad, manik Allah Taala, ketuan juluq manusia saq ahli neraka ti apa salaqan surun mesaqan madeq te dalam neraka, maraq nike. Akhir teketuan, wam kembe, wam kembe umat surun mesaq kemadeqan, ndeq mam sugul leq neraka. Oh, wah durhaka laeq leq dengan toaq. Ya Allah, temboyaq siq Rasulullah langit meno kegalun nggih. Temboyaq ngeleneng Rasulullah tedendek siq malaikat tejauq, temboyaq sekeq-sekeq embe dengan toaq telakoqan nggih. Ngeleneng den mele tame surga Rasulullah baju sim gupu boyaq tiang pelungguh sami temboyaq. Eh, dengan toaq, tolong sekali ampunan dosen anak jari biji jari tu nyokal teng neraka mesa-mesa ndeqman sugul leq neraka mesa-mesa ndeqman tame surga. Eh, dengan toaq, ampunan, ndeq ampunan. Leq bau dunia jadi kelaloq tie, jari kanang. Senine, senine doang tanah anu. Nah, maraq niki kan, sampai nike. Akhir ndeq mele, ndeqman, ngone, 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 meni bentan maeh. Basen Nabi Muhammad, kance malaikat Jibril, jauq jok neraka, atep engat, atep perito runana, kata siksa. Jauq jok neraka. Telu kali leto late, leq neraka jok surga begaluh kejauhan nggih. Lalu boyaq dengan toaq nike isiq Deside Rasulullah kance malaikat Jibril telu kali, muka telu ne ulin mele dengan toaq teh meno jauq jok neraka, adeq tarum bije saq tesiksa sanget tan pedih siksa tu neraka tejauq. Mun ya ampun taun ruen anak jari bije jari tesiksa, oh meno ya Allah, ya Rasulullah, maaf, meno ya ampun tetembur. Alhamdulillah, jari bih selapuq umat Nabi Muhammad ndeq naraq tame neraka kecuali saq mate kafir. Nah, niki yaq tunas tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami selapuq niki mudah-mudahan tekicanan mati dalam keadaan membawa iman, husnul khotimah. Demikian, mudah-mudahan bisa tiang sampaian ada manfaatnya bagi tiang sendiri dan pelungguh senamian. Demikian, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.